Аԥсуа милаҭ хақәиҭратә ԥара ианасакьаҳәымҭаз акәын усҟан. Ганкахьала, асовет тәыла ахьынӡанаӡааӡоз имҩаԥысуан аҽыԥсахра дуӡӡақәа. Урҭ ацәқәырԥақәа ааӡон Аԥснынӡагьы. Аԥсуа-қырҭуатә еимакы иаҳа-иаҳа аҳәаақәа арҭбаауан. Даҽа аамҭанык еиԥшӡамкәан агәҽанызаара аҭахын. Иаамҭан аԥсуа ҳәынҭқарра иадҳәалаз азҵаатәқәа рыӡбара. Уи иазыхиан ҳауаажәлар, уи иазыхиан ҳҿар. Арҿиара знапы алакыз аҿар 1988 шықәсазы еиҿыркааит Аидгылара. Ҳара иаҳгәалаҳаршәарц ҳҭахуп иахьа уи еиднакылоз ҳҩызцәа, ҳақәлацәа имҩаԥыргоз аусқәа. 1988 шықәсазы ҳара ҳазегьы, нас, аинициативтә гәыԥ ҳәа ныҟаҵаны, еиҿаҳкааит Аԥсны арҿиаратә ҿар реидгылара. Убри аидгыла иҟанаҵаз даара ирацәоуп. Уи Аԥсны аҭагылазаашьа ианакәзаалакгьы инымариаз ҳәа ыҟаӡамызт, аха усҟантәи ашықәсқәа иаҳа иуадаҩын ҳәа назуҳәар ауеит. Хымԥада, ганкахьала, аԥсуа жәлар шәышықәсала рхақәиҭратә ақәԥара изҿыз абиԥарала инеимда-ааимдо иааргоз, ҳаргьы абиԥарак аҳасабала ҳнаҵамгылар ада ԥсыхәа имоуӡеит, акы. Ҩба, уи иақәшәеит иаҳа иуадаҩыз аамҭа, избанзар, аҳәынҭқарра дуӡӡа ҳара ҳазлахәыз аилаҳарахь ахы кыднаҵеит. Хымԥада, уи Қырҭтәыла ианаҭон аҭагылазаашьа, хылаԥшрыда дара, иҵегьгьы дара ишырҭаху рнапаҟны ҳнаргартә еиԥш, уи аҭагылазаашьа ахархәарахьгьы хымԥада ииасуеит дара. Есымша иқәгылаз акы акәын азҵаара ҳажәлар рҿы, нас, шәышықәсала ус иаагәычуеит, амилаҭ реиқәырхара, ҳхыԥхьаӡара апроблема аизырҳара, амилаҭ реидкылара, рдоуҳамч еидкылара, рҵас, рқьабз, рԥашәа рыӷәӷәара. Ҳаргьы хықәкыс иҳамаз, ихаданы иаҳаԥхьаӡоз абарҭ ахырхарҭақәа ракәын. Ахдырра азҳауа иалагеит. Ахдырра змам милаҭ, егьа абас иԥжәаны иҟазар малла, акагьы рылшаӡом. Ахдырра анумоу, агәыблыра анацу, адунеи амаа уқәоуп. Усҟантәи аҭагылазаашьа шыҟаз, ақырҭқәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа, ҳара ҳаԥсуа милаҭ хдырра аизҳара, ҳара ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳаԥсы шҭоу, ҳшыҟоу атәы адунеи арҳара, аԥхьатәи, нас, адунеи ахь ҳабжьы аргара, уаанӡагьы ҳара ҳажәлар жәытәнатә аахыс иззықәԥоз, убысҟан агәра гаҵәҟьаны иҟаҳҵаз ашьаҿақәа ираамҭан убысҟантәи аамҭа. Мне кажется, все мы, молодёжь того времени. Усҟан аҿар апатриотизмра, Аԥсны аиҭашьақәыргылара, аԥсуа культура, аҭоурых ахьчара аидеиақәа ракәын иныҟәыргоз. Асовет тәылаҿы аиҭакрақәа ианрылага, ҳара иаԥаҳҵеит ахеидкыла. Сгәы излаанаго ала, уи асовет ҳәынҭқарраҿы раԥхьаӡатәиин. Арҿиара знапы алаку аҿар рхеидкыла. Урҭ реиҳараҩык нас аибашьра ицар акәхеит. Ари ахеилак иалан Мушьни Хәарцкиа, Адгәыр Инал-иԥа, Даур Миквабиа, Лаша Коӷониа уҳәа аӡәырҩы. И на фронт. Убри аамҭа сгәы иаанагоит, аԥсҭазаара иаҭахны иаанашьҭызшәа, аамҭа иаҭахны иалнахызшәа, анаука аганахь алоума, иара аҟазара аганахь алоума, аполитика аганахь алоума, аӡәк дубар аӡә духашҭуа, рызегьы убысҟан иаҭахны еицааит. Аамҭа ахаҭа иалнахит. Гәҽанызаарак бынамҭаӡози? Сацәшәон, избанзар, убри аҿар еиҵагылеит алаԥшцәгьа илаԥш рцәиҵәахыртә аҟынӡа, иагьыԥшӡаз, иагьҟәыӷаз, адыррагьы змаз, аиаша азыҳәан, абри аамҭақәа иреиӷьыз аамҭак еиԥшны исгәалашәоит убри аамҭа. Но вот в это довоенное время, Усҟантәи аамҭазы аԥсуа-қырҭуатәи еимакы аныуадаҩха, ҳара ҳхеилак имҩаԥнагоз аусқәа ауаажәлар аҿы ҵак ду аман. Ари ахеидкыла алахәылацәа рацәаны, нас афорум апрезидиум иалагеит. Нодар Ҷанба уи акраамҭа анапхгара азиуан. президиум. Форум 1989 шықәсазоуп ианаԥҵаз. Иара уи аԥҵараҿгьы арҿиаратә ҿар реидгыла даара рлагала рацәоуп, аиашазы. Сара исгәалашәоит арҿиаратә семинарқәа Пицунда рымҩаԥгара. Сара исгәалашәоит, иаҳҳәап, абарҭ аргыларақәа иҟарҵо ирҿагыланы, афабрикақәагьы, нас абарҭ ақырҭцәа раагара, агырцәа раагара, аусуҩцәа рҵасала, нас аусуҩцәа ҳҭахуп ҳәа ианааргоз, уи ҳанаҿагылоз, абри ЛЭП ҳәа акы дыргылон, уигьы Аԥсны, нас аԥсабара ахьчара, аекологиа, абри аихагыла дуӡӡақәа рыргыларақәагьы, абарҭ ирацәан уаҟа, иарбан гәыԥзаалакгьы, иаҳҳәап, алитература, абызшәа, архитектура, археологиа, абас агәыԥ-гәыԥла ишаны, рызегьы аспециалистцәа, аинициативтә гәыԥ ҟаҵаны, аспециалистцәа аҭаны, убра аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳәа аҭҵаара, аилкаара, насгьы аиашамрақәа иҟаз ҳәа ирҿагылан. Убысҟан Аԥсны раԥхьаӡа акәны иҳәынҭқарратәым еиҿкаараны иҟалаз абри ҳара ҳаиҿкаароуп. Аха уи аҳәынҭқарра аҟынтәи ауалафахәы аӡәы иоуагьы акәӡамкәа, ҳхаԥшьгарала, ҳхатә инициативала. Иалақәаз бгәалашәозар? Иалақәаз шԥасгәаламшәо, избан акәзар, еиҳабыс ҳара далаҳхит, иахьа нас зегьы еицырдыруа акомпозитор, адирижиор Нодар Ҷанба иахьа Франциа дыҟоуп. Агәыԥ иалахәын, сара амаӡаныҟәгаҩыс сыҟан. Агәыԥ иалахәын Иоланта Оҭырба, Арда Инал-иԥа, Адгәыр Инал-иԥа, уажәы нас салагар аиқәыԥхьаӡара даара ирацәоуп, Алина Ачба, баргьы уа быҟан, рызегьы, Тамила Арышԥҳа, нас иаҳа еиҵбацәан усҟан, иаҳҳәап, Марина Барцыцԥҳагьы уҳәа, урҭ иҿарацәан иаҳа, аха иаднамԥхьалоз даара имаҷын. Лиана Кәарҷелиа дыҟан. Аҿар еицыз есымша ҳаицын ҳәагьы ҳәашьа сзаҭаӡом, гәыԥ-гәыԥла ҳҽаҳжьон. Арҿиара знапы алакыз хаз гәыԥны ҳаидтәалон, анаука иаҿыз даҽа хаз гәыԥны, аха ҳанеилаӡҩозгьы аҟан, асахьаҭыхцәа, акәашацәа, аха зегь акоуп, иҟалон абри ҳагьежь еикәшар еиҳа-еиҳа аҽеиҵнахуан, аҽарҭбаауан. Сара ауниверситет анаҩсаны, абраҵәҟьоуп абри аԥсадгьыл апроблемақәа, аҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟа иқәгылаз апроблемақәа, ҳмилаҭ рҭагылазаашьа, ҳмилаҭ рыгәҭыха ду, рыгәҭакы, уаҵәтәи ҳԥеиԥш абраҟа ауп сара иаҳа иахьснырыз. Абра зегьы еицеиҩаҳшон. Абра еицеиҩаҳшон, ҳалацәажәон. Арҿиаратә хеилак иалаз зегьы аредакциа Аԥсны аҟазараҿ, насгьы Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеиаҿ акәын аилатәарақәа ахьымҩаԥаҳгоз. Аԥсшьара аамҭақәа раан Амра акаҳуажәырҭаҿ ҳаизалон. Аамҭа анааилак ирҳәоит убас. Абри нас аҵакы ӷәӷәоуп. Изхысҳәаан, ҳажәлар рхаҵкы сцап, гәыблыра ду роуп. Абра нас, Алина, ибдыруеит, абна нас џьара сыҟан. Стәан. Есымша лада-ҩадоума, аҳәаанырцәынтәоума, Чечнянтәума, Дагестантәума, Осетиантәума, Ҟабардантәума, аҷкәынцәа, аԥсуаа рыҷкәынцәа, рҭыԥҳацәа иаауан абри аԥсуа ҭоурых, аԥсуа ҭоурых, Кавказ рҭоурых, избанда, иаҳбон абри милаҭ хдырра шызҳауа. Абарҭ нас рыла ауаҩы ила уҭамԥшыр ҟалаӡом, рылақәа цырцыруа, игәырӷьаҵәа нас, ибдыруеит, ирацәаны нас аматериалқәа рацәаӡаны иаҳауан. Зны-зынла убасгьы ҟалон. Абри ҳҭахуп, маншәаланы иҟаҳҵон. Владислав абра дааиуан есқьынагьы усҟан, Москва аус аниуаз, акы иҭахызар абри материалқәа постоянно. Усҟан акалашәа абри аҿар усҟан иаҳа агәаӷьрагьы ыҟан. Амилаҭ хдырра иахьа имаҷуп сҳәаӡом, иахьа иаҳагьы рхатә ԥсадгьыл аҿы зхы иақәиҭу Аԥсны аҿы инхоит аҿар, урҭ даҽакала иҟазар акәхап рҟазшьагьы. Ҳара исгәалашәоит, изакәызаалакгьы аԥарагьы ҳәа аӡбахәгьы ҳалацәажәаӡомызт, са исыздырам иара аҭахымз усҟан, аха абри ҩныҵҟала ҳазегьы ҳлашон, ҩныҵҟала ҳаибакын амцеиԥш, амцеиԥш ҳаԥхон ҩныҵҟала, амцеиԥш ҳаилашуан, иаҳҭахын ак ҟаҳҵарц, иаҳҭахын ак ҳарҽеирц, абаҟақәа рыхьчара убасҟантәи аамҭа азыҳәан заҟаџьара иара аизарақәа ҟаҳҵон, ҳалацәажәон, азҵаарақәа ҭаҳҵаауан. Убыс еиԥш аинтерес аҵан ҳаԥсҭазаара, аҿарагьы ацзар акәхарын, нас усҟан ҳҿақәан, ҳқәыԥшцәан азыҳәан, иахьа убри убас еиԥш исгәалашәоит, зегь реиҳа илашаз сыԥсҭазаара иахәҭакны. Еиҳарак аҿар ҳаизарҭақәа, Амра, амузеи, убырҭ. Аҿар, Алина, зегьы-зегь раԥхьа иара ахьеиҿкаазгьы, абри арҿиаратә ҿар реидгыла ахьеиҿкаазгьы Аԥсны аҟазара аредакциаҿы акәын. Уи иашоуп, актәи аетаж аҿы иҟан, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахыбраҿы. Иахьа Аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбра. Аха ииашоуп, аԥхын маҷк аԥхара анааҟалалак, ҳазегьы Амра ҳаизон. Уи ауп нас Надежда Венедиктова Амритиани ҳәа дзаҿу, избан акәзар, убригьы сҳәар сҭахуп, Надежда Венедиктова, иара ҳара ҳхала аԥсацәа мацарагьы ҳакәӡамызт уаҵәҟьа иҟаз, иара егьырҭ аҿаргьы ҳалахәын, Лена Заводская дысгәалашәоит, убасҟантәи аахыс Шульгина Наташа, исгәалашәоуп егьырҭ амилаҭқәа рҟынтәигьы. Убас еиԥш иҟан абри, интернационалтә ҟазшьа аман, аха ҳазегьы абри атәылауаҩра, абри Аԥсны атәылауаҩра ҳәа усҟан иҟаӡамызт, аха ҳазегьы убри ҳҭахын. Абри Аԥсны иқәынхо зегьы, дарбан милаҭзаалакгьы Аԥсны иара иԥсадгьылны, датәылауаҩны. Даур рыцҳа, аагеит, ара дааиуан есымша Занҭариа. Аҳа, Руслан ма ара дыҟоуп, иҩызцәа иреиуа Амраҿы. Амраҿы даннеилак, 10-ҩык, 15-ҩык Алина ҳаицын, уи иаҳа иҵыз, рызегь зышьҭаз абри Аԥсны иахәаша, ҳажәлар ирыхәаша ҟаҳҵандаз. Амҳаџьырра анеилга ашьҭахь, Ҭырқәтәылагьы, Аԥсныгьы, Кавказгьы џьаргьы имҩаԥырымгаӡацыз амҳаџьырра иадҳәаланы агәалашәара мшы, абри раԥхьаӡа аидеиа ҳазҭазгьы уара уакәын, 1998 шықәсазы имҩаԥаҳгеит. Уара? Акы, ари Асовет ҳәынҭқарра анеилабгоз, хеиқәырхагас иҟарҵарызи, имҩаԥыргарызи ҳәа зегьы убри хьаас ирыман. Усҟан сара Москва аус зуан, аԥсуа литература азыҳәан аиҭагацәа ргәыԥ азыҟасҵон убысҟан. Нас саргьы уи сазхәыцуан, урҭ ауадаҩрақәа иҳазцәырнаго аамҭа. Убыс исҭаххеит саргьы абри аԥсуаа ихдырра ашьҭыхра азыҳәан ари ахҭыс аус иахәошәа убыс избеит. Хымԥада, ихадоу ахырхарҭақәа иреиуан, ахьаагьы ацын, Аԥсны анҭыҵ иҟоу, имаҷымкәан ҳаԥсуа жәлар наҟ-наҟ аҭагылазаашьа рзаԥҵара, рыԥсадгьыл ашҟа ихынҳәыртә еиԥш, инхартә, инҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа рырҭара. Ишыуадаҩу шаадыруазгьы уи аӡбара, аха иара иазықәԥатәын, уи иазхьарԥштәын, ҳажәларгьы изеицәааӡарызеи, асовет ҳәынҭқарра хәыҷык иаҳханаршҭшәа ҟалазаргьы, хымԥада иргәаларшәатәын ҳара ҳажәлар аӷьырак ҳмилаҭ иреиӷьу ахәҭа Аԥсны анҭыҵ ишыҟоу. Урҭ рымчи рылшареи, рдырреи ҳареи ҳҽанидаҳамкыла, наҟ-наҟтәи апроблемақәа рацәаны ишҳауазгьы аадыруан. Вот что касается вопроса махаджиров, Амҳаџьырра атема аԥсуаа еснагь ргәаҵәымаӷ еиԥш иалан. Урҭ ҳара ҳзы аҳәынҭқар ашьақәыргыларазы гәыӷра ҿыцгьы ҳзаҩызан. Иҳаларҵон иҷыдоу мчык. Дара рыдагьы изыҟамлозар акәхарын аҳәынҭқарра ашьақәыргылара. Абри атәы лассы-лассы Дениси сареи еибаҳҳәалон, иаргьы ҳхеидкыла ашҟа даасыԥхьон ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара атәы ҳзеиҭеиҳәаларц. Людей, которые не забыли свою родину. Раԥхьаӡа амҳаџьырра рымш амҩаԥгара азин ҳарҭарц азыҳәангьы заҟа ҳақәԥаз, исгәалашәоит, абри ақалақьтә хадараҟны ҳнеины ҳанырҿагылаз. Изласгәалашәо ала, Денис абрахь унықәларгьы ицәгьамызт ҳәа иансабҳәа, аҩнгьы расҳәеит, абас, абас, Пола Гарбгьы уа дҳалатәан, аҩызцәа ҳахьеидтәалаз, Пола ус салҳәеит: Денис, убрахь уахьцо иҟалозар, сара сызцаӡом хаҭала, аха уара сфотоаппарат шьҭых, убри ала уара иҭухуа саргьы исыҭ, уаргьы иумаз уархив аҿы ҳәа убыс ҳаилаӡеит. Ажәакала, абра иҟалаз зегьы сара убри Пола Гарб лфотоаппарат алоуп зегьы шҭысхыз, иара сҭыхымҭақәа оумак иҽеимхеит, аха уеизгьы-уеизгьы ари ҭоурыхуп, документуп. Ари аусмҩаԥгатә ажәлар рацәаны иадаагалеит. Ҳара иҳаӡбеит ари ахҭыс амҽхак ҭбааны, иԥшӡаны имҩаԥаҳгарц. Ари аполитикатә шьҭыбжьы шьҭнахит. Аиҳабыра рахь ашәҟәы дәықәаҳҵеит амшын аԥшаҳәаҿы иавоу амҩаду ашәҭқәа, аплакатқәа ҳаманы ҳҽеидкыланы аныҟәара азин ҳарҭарц. Уи егьҳалҳаршеит, ажәларгьы ҳадгылеит. Уи анаҩс амҳаџьырра ргәалашәара иазкыз амш азгәаҭара традицианы иҟалеит. Мы не боимся, начинали нас больше поддерживать. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа Аԥсны анҭыҵ иҟоу амҳаџьырцәа ирызку абаҟа ахьгылоу аҭыԥ аҟны 98-тәи ашықәс азыҳәан аҿар, Аҟәатәи аҿар астудентцәа ринициатива ала убраҟа ишьҭаҳҵеит зегь раԥхьаӡа ахаҳә, амрамор амармалтыш иалхыз ахаҳә шьҭаҳҵеит, иагьазгәаҳҭеит, наҟ-наҟ абраҟа абаҟа ргылахоит ҳәа. Уахыла иҟаҵан убри ахаҳәгьы зегьы-зегьы, аҩырагьы зегьы-зегьы, уажәы конкретла иуҳәозар, сара исгәалашәоит, нас, убри аҩыра знапала иҩу Оҭар Мацхарашвили иоуп. Иахьа иану аҩыра хәыҷык ихьԥсааӡа иҟоуп, избанзар, аҿахәы заҳәаӡом ҳәа исыԥхьаӡоит. Хәыҷык ашәаԥырҳаԥара иахҟьама, аилымкаара иахҟьама сыздыруам, аха усҟан конкретно убраҟа убыс ианын. Абраҟа иргылахоит зыԥсадгьыл аҟны зызқәа ҭыԥ змоуз Кавказ аҵеицәа рбаҟа ҳәа. Абыс ианын убысҟантәи аҩыра. Уи инхеит иара иџьоушьартә иҟоу, аибашьраангьы аӡәгьы ишьҭимхӡеит, амала рыцҳарас иҟалаз уаҟа амармалтыш шкәакәа аҟны ахаҳә еиқәаҵәала иҭаԥҟаны иҭасаны убра акәын аҩыра ахьаныз, ҩбаҟа хԥа хҭыԥ анын убри аҩыра аҟны, еихсит егьи, аха еиқәханы абыс иҟан. И само по себе день, вот первый день. Ари ахҭыс духеит, аиҳабыра аднаԥхьалеит. Уаҵәы имҩаԥаҳгараны еиԥш, уаха ҳтәаны ҳнапала аԥсамахәқәа ԥаны агирлиандақәа ҟаҳҵон. Урҭ ацәашьқәа рыларгыланы, ашәҭқәа ҳгәыдкыланы, ҳҽеибаркны аԥшаҳәа ҳанылан ҳнеиуан. Иҭаҳҵаауан ас еиԥш иҟаз ахҭысқәа ахьазгәарҭоз атәылақәа рԥышәа. Мелиа ҳәа дыҟан, ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ. Убра исгәалашәоит ҳанеиҿагылаз, аха ҳара азин ҳарҭеит иара аурыс театраҿы амҩаԥгара, агәалашәара ахәылԥаз. Аха ззин ҳарымҭоз абри ашествие ҳәа аныҟәара ҳҭахын, ашәҭқәа ҳаманы, амҩаду ҳаныланы, убри рҭахӡамызт. Насгьы ирҭахӡамызт, ҳәарада, ҳара абраҵәҟьа ахаҳә шьҭаҳҵар. Ахаҳә маӡалаҵәҟьа, иаша уҳәозар, асахьаҭыхцәа иҟарҵеит. Уа Витали Лакрба, Леонид Еныкь, Сергеи Ҵәыџьба, дара зегьы, нас, ҳаҷкәынцәа, Амиран Адлеиба дыҟан, Гамгиа Валера аԥхьаӡа, зегь раԥхьаӡа зыӡбахә ҳәатәу Валера Гамгиа, абарҭ зегьы-зегьы ари ахаҳә аҟаҵара иаҿын. Нас ауха иааганы, хьеиԥш исгәалашәоит, уахынланы иааганы абраҵәҟьа ианышьҭарҵаз аҷкәынцәа, аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа, абри аԥсуа милаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы зегь реиҳа иаԥхьагылаҩцәаз ракәын. Убысҟантәи абрахь ацәырҵра, абра аныҟәара иҟашәҵаз шәара шәоуп иҟазҵаз, иазырхиазгьы. Убра даараӡа символ бзианы иҟалеит, аԥхьаӡа ацәашьқәа кны, аԥхьаӡа иахьнеиуа аӡәы, Маршьанԥҳа Сириантәи Сузана Аиеи, убри дгылоуп, лара лхаҭагьы дымҳаџьыруп, нас длывагылоуп Сергеи Ҳамыт, иара дубыхуп, убыхаагь, нас ижәдыруеит шәара, ахлымӡаах рхыргеит уи аԥсуаа ҳаиԥш, аха урҭ зегьы нас шьаҭанкыла Кавказ иқәҵыз роуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха ахаҭа иашаӡам. Избан акәзар, аубыхқәа даара ирацәаҩны ҳара иҳаланхоит иахьагьы, аха усҟан убыс акәын ишаҳаԥхьаӡоз. Рбызшәа ныҟәыргаӡом акәымзар, дара ус еиқәхеит. Ну, этот день я запомнила какими-то такими отрывками. Ну, Денис по дороге говорит, надо, видимо, взять какие-то... Денис амҩан ҳанаауаз ацәашьқәа ҳгап иҳәан, урҭгьы шьҭихит. Иахьынӡеиҿкаау ҳаздырамызт, ҳгәы ҭынчӡамызт. Аурыс театр аҩныҵҟа акәын иахьымҩаԥысуаз, иаҳбахьоу, ҳзышьцылаз акы еиԥшӡамызт. Зегь ҿыцын ҳара ҳзы, даара угәы арԥшаауан. Усҟантәи аамҭаз ажәларгьы даҽакала иҟан, аидгылара рыман, агәыбылра рыман. Ас еиԥш иҟаз ахҭысқәа ирызыхиан, имарианы иацгылан. Ажәлар аӡәыкны иҟан, ирҳәоз, ируаз зегьы рҿы. и было очень волнительно, но вместе с тем было очень хорошо всё организовано. Бгәы ишԥаанаго, абри абра ҳахьтәоу аҭыԥ, абри Саида лыхьӡ ахуп, абри аҭыԥи абра ҳаԥхьа иҟоу амҳаџьырра абаҟаи, абас реизааигәара абри машәырла иҟалама? Шаҟарантә сазхәыцхьеи абри аҭыԥ аналырх ашьҭахьгьы, савсыцыԥхьаӡа, Саида лыԥсы иабоит, иашан. Абри аҭыԥ бзиа илбоз аҭыԥқәа ируакын ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, абра амҳаџьырқәа рымш аназгәаҳҭоз, изныкымкәа-ҩынтәымкәа ашәҭқәа хаҳҵон абрантә, исгәалашәоит иахьагьы, абра ахәылԥазқәа имҩаԥаҳгоз, абра аиԥыларақәа. Абрантәи акәын ишцоз иӡхыҵны ҳажәлар рыхәҭаак, рӷьырак. Иаша шәасҳәоит, лара лыжәеинраалақәа зегь урҭ рызхьаԥшра, урҭ рырхынҳәра, урҭ рхьаа, урҭ рыхьҵәыуара иазкуп. Сыԥсадгьыл, сыԥсадгьыл, иудыруеит исылшо, иудыруеит урҭ рылымкаа стәымуп ара, урҭ рылымкаа ухәрақәа хьаауп ирзысшо, уареи сареи рылымкаа ҳзыччом ара, урҭ рылымкаа ашәҭыцқәа рышьҭра сызгәаҭом, урҭ рылымкаа сыжәҩан агәы иаҵәаӡам, рыбжьада сыбжьыҵәҟьаны еиҵыхны сызцәажәом, сыԥсадгьыл, о, сыдгьыл, исылшаҵәҟьом шьҭа, ухәра сырҿыцуеит, са сыхәрагь иҿыцхеит, иубома, сыԥсадгьыл, уа урыцҳасшьом шьҭа. Сшьамхнышгылан адгьыли ажәҩани срыҳәеит, исцәыӡхьоу урҭ аблақәа ҽазнык исшәырба. Уа урыцҳасшьом уаҳа, иубома, суныӡбоит, сыԥсадгьыл, араҟа сыԥсыҵәҟьар сҭахӡам, сашьцәа амшын еиқәаҿ рыбаҩқәа ӡыфоит, урҭ рылымкаа иузысҳәо ашәагь ҳәатәӡам. Иахьа Аҟәа абри аԥшаҳәаҿы игылоуп абаҟа. Нырцәи-аарцәи, нхыҵи-аахыҵи зегьы еицгәарҭоит амҳаџьырра ргәалашәара амш. Абри аԥсаҭарҳара иатәуп, аха зегь раасҭагьы агәыӷра, ҳажәлар рыԥсадгьыл ахь рыхынҳәра, ракзаара иасимволны иҟоуп.